Lero panyasa voice box pamene amalawi ambiri ndithu akudandaula ndi kukweza kwa misonkho pasalale komanso katundu osiyanasiyana. Abire Malata akutipempha amalawi kuti chonde tiyambe tadekha kaye tisafulumire kukwiya, tisafulumire kupita kunsewu kunena kuti boma la DPP motsogozedwa ndi Profesa Peter Mutharika ndi boma loyipa limene silimalabada za Malawi. Akuti nkhale boma lakweza misonkho kuseli kwake kutu ndithu kuli zinthu zabwino zimene boma lakonza kuti tichitire ife amalawi, ndipo kukweza misonkho ku ndi njira imodzi yopezera ndalama kapena kuti ma resources opangira zinthu zimenezi kuti amalawi timve kukoma. Ndeti kale modzi pano panyasa voice box timve kuti Abire Malata atiuza zotani pa nkhani imeneyi, tipakamaliza timatimutuza maganizo anu in the comment section below kuti kodi inuyo boma lachita bwino pokweza misonkho kapena silachite bwino. Pamene pamutuza in the comment section below pompano panyasa voice box. Ine ndine Frederick Abire Malata, mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Amalawi anzanga, nzika yopanda udindo ili ngati nyumba yopanda atsanamira. A citizen without responsibility is like a house without a pillar. Nyumba yopanda atsanamira imagwa. Tamvetsera kwambiri pamene anthu akukamba za misonkho imene yaperekedwa ngati boma kuti lizipeza chuma chake choyendesera dziko lino. Ambiri akuyitchula kuti punitive taxes, like kuti ikuchita punish kapena ikupweteka nzika za dziko la Malawi. Ine ndikuona kuti mwina amalawi sitikufuna kutenga udindo mu dziko lathu. Sitimafuna kuti tikhale ngati pira yoyimitsa dziko lathu kuti lisagwe. Pamene Dr. Lazarus Chakwera amapanga zinthu zofuna kuti aziyenda limodzi ndi amalawi, amalawi omwewo anamuukira ndi kumanena kuti zinthu sizikuyenda bwino mpaka kumuchotsa pa mpando. Anthu afuna Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akhale pa mpando. Profesa Arthur Peter Mutharika waona kuti kodi kuti ineyo ndikhale zija zonena kuti zinthu ziziyenda anthu asadandaule tipange bwanji. De atenga maklasi amene amakhala oti apa low standard kunena kuti kuyambira 150,000 imene munthu amalandira kupita kumusi, kuyambira kuja 150 kupita pansi, amenewo asamapereke tax. Koma kuyambira 150 kupita kumtunda azipereka tax. Kodi mwalingalira za anthu amene amakhala kuti akulandira mwina 1 million, akulandira 500,000, akulandira 200,000, akulandira 10 million salary, komanso amakhala zizonena kuti ali ndi ma benefits ena amene ali nawo. Chifukwa vuto limene timakhala nalo amalawi ndilongoyang'ana kuti boma landichotsa pa salary yanga 80,000, boma landichotsa pa salary yanga 900,000, koma think of the benefits imene munthu amakhala nayo. Do you know kuti kuli anthu amene amapezeka kuti akupenga even ndi ma benefits amene amapeza akamagwira ntchito yawo. Now kwa munthu amene ali wa low standard, boma lanena kuti amenewo asachotsedwe tax. Kenako amene ali ndi ana kumasukulu akhale zichazonena kuti asalipire ma development fund ndi tina timene timayikidwa ku secondary school kapena ku primary school, in other ways free primary education.
ndalama zimene zimakhala kuti zikumuvutisa munthu pa salary yake kuti azipanga za mwana ku skulu zimene zijazo zachotsedwa. Tikuganizira kunena kuti zimenezi pachitika ubwino. Boma likunena kuti litenga 5 billion imene iyikidwe pa constituency pa chaka kuti izipanga ma development apa constituency. Do you know how much people will benefit from this money? 5 billion. Ma contractors akamapanga ma project, anthu akamalembedwa ntchito ndi kumakonza zitukuko za mudera. Do you know how much the citizenry will benefit? Now munthu pamene akulandira salary yake kaya kupanga ma project amene ajawo ka 200,000 ndekuti iye uja kuchosedwa ku tax avutika. Tikamabwera ndi kumadandaula timangofuna kuti tizilimbana ndi boma all the time, tizilimbana ndi boma all the time, ziko lino silingayende. Pali zambiri zimene zachitika zonena kuti zochotsa kuti boma likutengaponso responsibility. Pali anthu ma directors mbomamo, pali ma PS, pali maudindo acha unena kuti ena amangokhala ntchito yawo kungokhala zija zoti azingona chuma chija koma salary imene amalandira, magalimoto amene amayendera zija zonena kuti ndi mboma momwemo koma munthu kumasangalala. Anthu akumanga manyumba, even cleric weniweni mboma akupeza kuti akumanga manyumba akukhala landlord, koma ndikulephera ndithu kuti azibwera ndikumalenda kuti tilimbana ndi boma pofuna kuti achose kuti they should reverse ma tax ena. Zodabwitsa kwambiri kuti poyambirira sitikufuna kutenga responsibility. 2020 nthawi imene timalimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti achoke mboma, gulu lochuluka lidabwera ndi kumenya miyala apita Mutharika achoke zinthu sizikuyenda. Anthu anapezeka kuti alowerera nkhani yoti mwina sakuidziwa, poganizira kuti mwina amene abwera aja anthu adzawalandira ndikukhala nawo ndikuyenda nawo ndikuchita nawo zimodzi. Kwapezeka kuti anthu aja alowa mboma akupezeka kuti ayamba kuimenyanso tonse alliance left, right and center. Anthu amene amagwira ntchito limodzi ndi tonse alliance anayamba kuchokamo kutulukamo, momoti abwere achirimike apereke nzeru zawo, koma chimene akufuna tikhale ndi udindo. Atipatse udindo. Ngati sangatipase kukhala minister, ngati sana ndipase kukhala second vice president, ngati sana ndipase kukhala mwana wanga sana musankhe kupita ku embassy, mwana wanga sana musankhe kukhala minister, basi ndatulukamo mu tonse alliance. Chimene chija ndi chimene chidagwetsa tonse alliance. Osati kulephera kuyendesa upresident kwa Dr. Lazarus Chakwera. Ayi, lero anthu abwera amumenya Dr. Lazarus Chakwera, munthu amene amachosa tina ndi tina tima taxes. Ndikufuna ndikufuseni inuyo amalawi kunena kuti kodi Dr. Lazarus Chakwera chimene chidamugwetsa ndi misonkho imene anayika pa zinthu. Ukapeza kuti ayi, Dr. Lazarus Chakwera amalephera kuti akweze mafuta enieniyo, kumasowa mafuta koma ndikumachita caution kuti sitingathe kukweza mafuta. Kuyesesa kuti IMF tiyimise kayi tichite kayi suspend apapa sokambirana chifukwa chonena kuti tikapanga izi ndekuti anthu andiukira. Munthu anabwera ndikuyankhula, amalawi mundikhululukire, pamene ineyo ndamavutika mukhululuke. Amalawi analephera kukhululuka. Munthu obwera ndikunena chilungamo, kubweresa chilungamo patsogolo. Lero anthu amene timawayembekezera kuti amene akhoza kukonza chuma cha dziko lino, amene akhoza kuyendesa bwino dziko ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika wakhulupirira nduna yake Dr. Joseph Mwanamveka,
ndi anthu ena amene akupanga za chumacho. Ndi akubwera kuti Amalawi ifeyo kuti tikhale kuti chuma chathu chabwera muchimake, tikhale ndi measures awa, tikhale ndi misonkho iyi, momoti Amalawi tivomereze sopano kuti titenge responsibility, tikhale ndi responsibility, tikhale ngati nyumba yoti ili ndi tsanamira. Tayamba sopano kubwera kumenya boma lija ayayi atisisira salale, koma what about my benefits amene timawapeza? Because you can just talk of the salary, koma munthu pali out of many Malawians amene akusowa ntchito, iweyo wachita mwayi akulemba ntchito, kenako ukubwera ukunena kuti ayi andisisira salale pondipanga msonkho. Iyayi zambiri zikubwera zabwino zimene zichite cushion salary yako ija, chifukwa munthu iweyo ngati ukupita kukagwira ntchito pa constituency level kuti ukathandizire kaya pena pakamangidwe kaya ndi skulu kaya ndi pakagulidwe zoyenerera pa skulu, amene achite benefit ndi civil servant, amene achite benefit ndi munthu amene akugwira ntchito pamenepoyo. So in every department of the government ichita benefit in one way or the other. Just imagine Mombera University ikumangidwa kumpoto. How do you look at it? Kuti anthu akumpoto achita benefit motani ndi budget imene iyikidwe kuti Mombera University imangidwe. Tikamayankhula chonchi anthu amabwera ndi kuyamba kutukwana ndi kumanyoza mwina chifukwa choti safuna kumva chilungamo. Tikunena kuti 5 billion imene ngakhale ma MP ngati akukondwera mpaliamenti ngati angachite pasi budget ya mofulumira ndi chifukwa cha 5 billion per constituency. Azimayi azilandira 100 million per year per constituency kuti azilandira maloni. Anyamata azilandira 100 million per year per constituency kuti azipangira ma business. Nde kuli NIF imene ikuyenera kuti ikonzedwe kuti anthu azilandiranso ngongole ndi kumapangira ma business. Kodi potenga timisonkho pang'ono kuzochitika zimenezi wina akabwere ndi kunena kuti is punitive? Are we serious? We want kuti tizipita chitsogolo kubwerera mbuyo. Akuti amene akoka ngolo nayang'ana mbuyo samakafika. Tikamachita compare kuti chifukwa choti la Dr. Lazarus Chakwera amatipanga izi ndi apita mutalikanso atipange izi, mapeto ake tiawukira apita mutalika pompano. Tiawukira nditu tiyene akuluakulu tione ma benefits amene anthu amboma amalandira. Ine ndikadakonda kunena kuti pakhale fiscal discipline ija takati kuikamba ija kuti wina aliyense nga pamene boma likutenga misonkho yathu kumatichotsa kumasalale kuzogulagula kuchina kulikonse ndi kumatitengera imene ijayo, boma monso mukhale anthu amene akhale responsible ndi chuma chathu. You remember kumbuyoko kumapezeka kuja kuti galimoto imathira mafuta 500 liters kuchoka ku Lilongwe kumapita ku Thyolo. Zimene zimadabwisa kunena kuti how can a car use 500 liters kuchoka ku Lilongwe kupita ku Thyolo? So tungofuna kuti pakhale fiscal discipline kuti aliyense aonesese kuti atenge responsibility. Anzathu ku China ataona sopano kuti asauka kwambiri, chimene anapanga ndi chani? Anangokonza pa zinthu ziwiri: kusiya kukhala aulesi, 2 kusunga nthawi. Kuonesesa kuti they are managing their time well. Osati kungokhala pa social media koma nde kutukwana president, koma nde kunyoza president, koma nde this basi mademo and the like. Ananena kuti izi zitisaukisa mpaka kale anasintha zimenezo ndikunena kuti basi tingokhala ndi tisisunga nthawi bwinobwino, tizigwira ntchito 24 hours, komanso tisakhale anthu aulesi, tikhale anthu olimbika. Pano tikukamba pano China anthu aliyese ali pa project yonena kuti pofika chaka china kutsogoloko dziko lonse lapansi lizakhale ndi china chake chopangidwa ndi ku China. Nyumba ina iliyonse pa dziko lapansi izakhale ndi china chake chopangidwa ku China.
kodi ifeyo timaganizirapo kuti izafikepo nthawi chabwino mu Africa mokha muno kumene tizakhale tili ndi china chake chopanga chimene chizangokhala made in Malawi. China inafika paja poti kukambirana ndikunena kuti mdziko muno tizikhala ndi 2 cars per family. Every household izikhala kuti isamapitirire magalimoto awiri. Was that not a punitive measure? Yona kuti munthu uli ndi chuma chako chambiri, uli ndi ufulu wako ofuna kuti uthe kukhala ndi magalimoto mmene ungakhalire, koma ndikubwera ndikunena kuti no, let's have only 2 cars per family. Was not that a punitive measure? It was. Koma chifukwa choti anavomereza ndikuchipanga chinthu chimenechi. China panopa ndi 2 cars per family, koma go and see magalimoto amene amagwiritsa ntchito. Pamene ifeyo in Malawi upezeka kuti munthu akugula magalimoto mwina 10 magali ali pa khomo. For what? Magalimoto onse aja mafuta akasowa. John tenga galimoto BJ 700 pita katire mafuta, tenga MH 174 katire mafuta. Akatenga magalimoto amene aja ndikuthira mafuta ndikasiya ku nyumba. Galimoto izenda ndi imodzi, mafuta aja akugwira ntchito sakugwira ntchito, ndalama zimene zikugwira ntchito muziko sizikugwira ntchito. So mene China imanena kuti tiyeni tionesese kuti every household inyumba ina iliyonse izikhala ndi 2 kids per family. Sizinali zovuta kodi? Zinali zowawa kunena kuti anthu mukufuna ana ndithu nyumba, koma ndikunena kuti nyumba ina iliyonse izingokhala ndi ana awiri basi, asapitirire pamenepo. Pamene in Malawi kuti kungobwera ndikunena kuti akuluakulu pofuna kuti tiseve chuma chathu, tiyeni tionesese kuti nyumba ina iliyonse izikhala ndi ana osapitirira 3. Tipanga mademo afuna zitipanga chani, ufulu wathu akutiphera, koma tikuiwala kunena kuti kodi chuma chathu chikuyenda bwanji. So ine nthawi zambiri ndimakhala ngati kuti ndimayenda mosiyana ndi anthu ena, chifukwa anthu amafuna kutsata njira imene ili yabodza ndi amayilowa imeneyo. Njira imene ili yachilungamo anthu amafuna kusankha kuyithawa. Panopa tikadakhala ena tikanakhala kuti kuyang'ana kuti okay fine tipwetekeke inde tipereke ndithu misonkho imeneyi ndi tione kuti kodi chuma chathu anthu akuchiyendesa bwanji, bomali chuma chathuchi akuchiyendesa bwanji, nanga ma promises amene anapereka kuti achite ayenda bwanji, kodi school ija ikhaladi yaulere, kodi manebo ija tizikhala ndi osakalipira, kodi ngati feyo ana athu timapeza limwena tikwalipira mayeso 20,000, 30,000 anthu lerolo ndrama imene ijayo ingati ikuchotsedwa, kodi kusalale kwathu kuja tikachosakonso zinthu ngati zimenezi. Ndikuti ngati boma lapeza njira ina yopezera chuma kuti chizithandizira kumachita zinthu, tinafunika kuti ifeyo titenge responsibility. A citizen without responsibility is like a house without a pillar. Nzika yopanda udindo ili ngati nyumba yopanda sanamira. Tateni tione ngati kutakhala kuja kunena kuti ulimi wagwidwa bwino kwambiri, anthu apasidwa fertilizer, aliyense walandira wochepayo wama 10,000 eyo, anthu alandira alima, aliyense ali ndi kachimanga pang'ono. Ministry of Agriculture yayang'ana nkhani ya mega farms, apeza chimanga chokwanira chikugwiritsidwa ntchito bwinobwino. NFRA ikugwira ntchito bwinobwino, ADMAC ikugwira ntchito bwinobwino. Do you think kunena kuti ndalama imene ingamachosedwe ku masalale athu ifeyo ndikumakhala ndi kandalama kena kake kamene kajako sitingakwanise kumachita zinthu mokwanira bwinobwino? Tizikozotheka titakhala kuti dziko lino tili ndi ma forex okwana bwinobwino, anthu ndikumaoda katundu kunja bwinobwino ndikumabweresa dziko muno. Muganiza kuti kuzakhalanso kudandaula kunena kuti bwanji tikupereka ichi? I think pali president wina wakunja should be Museveni, should be amene uja anabwera ndikuyamika zidakwa dziko la kwawo kuti inuyo zidakwa mdziko muno ndi amene mukuyendesa dziko lino, chifukwa mukamamwa mowa mukamaledzera ndi amene mukupereka msonkho okwanira amene mukuyendesa dziko. Ife tikuganiza kuti mwina tinafunika kuti siku lina tizamuve president wathu
Profesa Arthur Peter Mutharika akuyamika Amalawi kuti Amalawi kupereka kwanu misonkho bwino ndikuthokozani kuti ndi amene mukuyendesa dziko lino, koma kuti tizingokhala all the time kumenya boma ndikuona ngati kuti sitichita bwino. Tiyeni tipereke nthawi, tipereke support ku budget imene yaperekedwa, ndiye tiyambeso pano kutsogolo kuno tizaone kuti kodi mutatha kutengatenga misonkho yathu zitukuko zimene zachitika ndi ziti, kodi zimene mwachita zimene mudalonjeza kuti muzapanga ndi ziti, ndi chifukwa chani tatha kupereka misonkho koma tikusowabe mafuta m'dziko muno, chifukwa chani tatha kupereka misonkho koma tikusowabe fertilizer m'dziko muno, chifukwa chani tatha kupereka misonkho koma tikusowabe sugar m'dziko muno, chifukwa chani tatha kupereka misonkho koma tikusowabe simenti m'dziko muno, chifukwa chani tatha kupereka misonkho koma tikusowabe zinthu zing'ono mitengo ingokwera ya zinthu, chifukwa chani? Tizapezeka zichizonena kuti nthawi imeneyo titha kuchita question the government, koma tikangofikira kungona reverse apezeka kuti achita reverse akakhala pansi dziko lino tizakhala tasowa zinthu, kenako tayamba alephera bwanji misonkho ujeni, bwanji mafuta kulibe, bwanji kulibe chakuti. Tikupempheni akuboma kunena kuti giya ya 2-3 ikapita kutsogolo uli ukuthamanga ndi kuponya reverse umaononga gearbox. Mukakhala kuti mumvere china chilichonse chimene anthu angathe kumayankhula, zinazi ndizongofuna kuti munthu musokonekere dziko la Malawi likhalebe pa mavuto, zimenezi sizitichitira ubwino. We can only have one president at a time. Ine ndine Frederick Bire Malata.